Улуу сэриитин биир улахан кыргыһыыта Ильмень күөлгэ буолбут. Новгородский область Старый Руссо оройуонун босхолоору 2 тыһыынчаттан тахса саллаат киирсибит. Олор истэригэр 600-тэн тахса саха баар эбит. 1943 сыллаахха олунньу 22 күнүгэр кимэн киирии саҕаламмыт. Сорохтор хайыһарынан, сорохтор сыыллан, Ильмень күөлгэ киирбиттэр. Өстөөхтөр үөһээ биэрэк үрдүгэр бааллар эбит. Онтон биһиги саллааттарбыт аһаҕас халлаан анныгар күөл үрдүгэр түбэспиттэр. Биэрэккэ чугаһаан истэхтэринэ эмискэ ньиэмэс саллааттары ытыалаабыттар, эбиитин үөһээттэн дэлби тэптэрбиттэр. Ол киирсиигэ элбэх саллаат сырдык тыына быстыбыт. Дойдуларын, норуоттарын туһугар төһөлөөх саллаат олоҕун биэрбитин саныырга олус ыарахан. Кинилэр эмиэ ким эрэ оҕолоро, аҕалара, сиэннэрэ буоллаҕа. Сэрии кэнниттэн эйэлээх олоххо олорор баҕа санаалара туолбатах. Бу алдьархай кэнниттэн 1968 сыллаахха Ильмень күөл кытылыгар саха буойун саллааттарыгар сүгүрүйүү бэлиэтин туруорбуттар. Ильмень күөлгэ хорсуннук сэриилэспит саха саллааттарыгар үйэлэргэ сүгүрүйэбит.